Гьали, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлу байтларыны гьакъындан хабарлай туруп, бугюн де, гелеген жумада хабарласакъ, шу Фатиматгъа байлавлу хабарларыбыз бизин, иншааллагь, шу китапдан бите. Амма Фатиманы хабарлары, озокъда, яшаву уллу зат, Пайхаммарны агьлу байтлары да. Бу жума хабарлажакъбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню агьлу байтларындан, къызларындан, шу бары да дюньядан гетип, бириси къалып, Пайхаммар ва оьзюню къызы Фатимат къалагъан гезикге гелебиз, иншааллагь. Бир керен Фатимат радияллагьу ангьа авруп, хабар етише Пайхаммаргъа, къызынг Фатимат авруй деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрме бара. Гёрме барып, гирген заманда Фатимат авруй буса да туруп, Пайхаммарны эки де гёз арасындан оба. Ва Пайхаммар да о къызын Фатиматны о кепде оба. Къардашларым, ата къызын оьпмек ярайгъан зат ва суннат затлардан. Шону да билме герекбиз муна бу хабардан да. Тек, къардашлар, бир-бир гёребиз бусурман адамланы, къызы болсун атасын, яда эркъардашларын къызардашы, яда эркъардашлары къызардашын авзундан оьбюп къоя. Шо уллу болгъан заманда гьарам, къардашлар. Атасын оьпмеге де гьарам, къызардашы эркъардашын оьпме де гьарам, авзундан оьпмеге биргине-бир эрине яраса тюгюл, ярамай. Шону да гёрсегиз, эс тапдырыгъыз. Шо гюнагь зат. Амма аягъындан, мангалайындан оьпсе, о ярар, къардашлар. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам авруйгъан къызыны янында олтуруп, Фатиматны, айтгъан: «ماذا تشتكين؟ Не затгъа кант этесен? Не еринг авруй?» Баягъы Фатимат айтды оьзюню авруйгъан аврувларын ва кант этди бираз етишмегенлигин, ярлылыгъын. Шогъар гьар затлар айта туруп, эс тапдыра туруп, ахыратны узакълыгъын, дюньяны аз заманлыгъын ва ахыратда Аллагь сагъа онгаргъан айрыча уллу сыйлыкълар бар, Аллагь сагъа хас этген деп, шолай исси сёзлер айтмакъ да оьлген адамгъа, башгъа Фатимат болмаса да, оьлюмден къоркъагъан уллу болгъан адамгъа шолай, яда жагьил адам буса да, шону юрегине сабурлукъ салма герек бола. Гьа, себеплерин Аллагь къаршы этсин, Аллагь рагьмат этсин деп чыгъып алмай, сёзлер айтмагъа шолай. О кюйде, олар бу дюньядан эсе герти уже гетегени мекенли болуп, оьзю де токъташа гьали, мекенли гетемен деп тура буса, шо вакъти дагъы да тийишли бола айтмагъа. Онда ахыратгъа барсанг, онда атанг бар, ананг бар, эркъардашларынг, къызардашларынг, бары да пайхаммарлар, асгьабылар, олар булан ёлугъасан, уллу сююнч сагъа деп, о кюйде де яхшы бола. Амма азына авруйгъан адамгъа айтагъан зат тюгюл о. Олар мени гетсем де къоямы, булар яхшы ёлгъа сала тура деп. Амма булай аз-маз авругъан адамгъа, сав болар деп умуту бар буса мекенли, огъар, иншааллагь, гьали де сав болурсан, къолай болурсан деп олай айтма тарыкъ. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир авруйгъан асгьабаны янына гирип, иншааллагь, сав болурсан деп айтгъан. О, мени йимиклер сав боламы? Бу аврув алып гетеген аврув деген. Дюр буса, алайса сен айтагъан кюйде болсун деген. Шолай оьзюне яхшы затны айтгъан заманда да гётюн гери сёйлейген адамлар бола. Шо адам азына да къалмай оьлдю деп айта. Пайхаммар айта тура, сав болурсан, иншааллагь деп. Аллагьны пайхаммары айта тура. Къайда барасан гётюн гери? О саялы яхшы затны сёйлегенде, яхшы затны умут этигиз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «تفاءلوا بالخير تجدوه». Сиз табарсыз деген. Даим яман затны ойлашып, яман зат болур деп турмагъыз. Бир керен атасы уланына айта болгъан ёлну бою: «Муна бу ерде палан адам авария этди, бу ерде палан адам авария этди, поворотда палан адам этди». Энни ёлда авария этилмеген ери боламы нагагьда? Даим шону санап тура ёлда. Азына да къалмай, оьзю де авария этген атасы. Артда уланына айтгъан: «Бу ерде мени атам авария этди деп айтарсан», — деген. Яман затны сёйлеме неге тарыкъ? Сакъ бол, аста бол, арив кюйде гьайда деп айт. Бары яман затны эсгерип турагъан зат тюгюл чю. Бирдагъы керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Фатиматны янына гирген, къараса, Али асгьаба да бар, Фатимат да, экиси де хамур эте. Ун, то есть будайдан ун эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ким, къайсыгъыз талгъансыз?» — деп айта. «Кёмек этейим сизге», — деген. Гёресиз, Пайхаммар деп тёбенликни, эр-къатын нечик сюйсе этсин ашын деп къоюп гетип къалып болагъан зат. Иссилик бар дагъы, арывлукъ, адамны юрегин алмакъ, сюйдюрмек бар. «Къайсыгъыз талгъансыз?» — деп барып къызына да кёмек этмей. Сорай. Озокъда, эргиши де, къатынгиши де бир йимик боламы? Болса да сорай: «Къайсыгъыз талгъансыз? Кёмек этейим», — дей. Али асгьаба айта: «Она къызынга Фатиматгъа кёмек эт, о талгъан», — деп айта. Муна шулай сюйкюмлюк булан, шулай арив къылыкъ булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйген асгьабалар эди. Гьали, къардашларым, ахырдагъы пашман йыллары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, дин ислам да яйыла туруп, бусурманлар да кёп бола туруп, гьар ерлени бусурманлар ала туруп, 8-нчи йыл Маккадан Мадинагъа гёчюп, гьали Пайхаммар 11-нчи йыл дюньядан гетди. Гьали Мадинада 8-нчи йыл. Шонда гьар тюрлю сынавлар болма башлады деп айта. Алда эсгерген эдик. Бир гесек алда Осман асгьабагъа берген Рукъият деген къызы гечинген эди. Экинчи йыл гьижрагъа, Маккадан Мадинагъа гёчюп. Гьали энни 8-нчи йыл гелген заманда Зайнап деген къызы гечине тура. Зайнап деген къызы Амру бин Ас деген асгьаба эди. Ону уланы да бар эди, Али деп ва Умама деп. Ону къызын да, уланын да Фатимат оьзюгер сакълама алды, о къызы гечинип. Къарагъыз, къардашлар, арадан бир йыл гетип, уьчюнчю къызы Пайхаммарны гечине, Умму Кулсум деп. 9-нчу йыл. Муна Пайхаммарны агьлу байтлары нечик арты-арты булан къызларындан магьрюм къала. 9-нчу йылдан сонг, гьали дюньядан оьзю гетмеге 2 йыл къалды, оьзю булан биргине-бир къызы къалды. Шо аралыкъда, шондан сонг Пайхаммаргъа тува Марият деген къатынындан улан тува. Асгьабалар бек сююне Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам улан тувду деп. Тек о улан аз заман да къалмай, 6 ай тюгюл эсе яшамагъан, 10-нчу йыл къайтарып бу уланы, Ибрагьим деген уланы гечинген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йылама да йылагъан, гёзьяшлары да акъгъан. Асгьабаланы бирлери айтгъан: «Я Расулаллагь, бу недир?» — деп сорагъан заманда, яни, Пайхаммар да бу йылаймысан деп. «Иннал айна ла тадма ва иннал къалба ла яхзан», — деген. Гёзьяш агъа деген. Гёзьяш агъа ва юрек пашман бола деген. «Ва инна ала фиракъика ла магьзунун». Сенден биз айрылагъангъа пашманбыз деме тарыкъ. Муна биз айтгъанда йимик оьлюге: «Я, сен гетесен гьали ахыратгъа, онда яхшы», — деп айтгъанда йимик. Булай оьлюден сен айрылагъангъа, сен сюегенингни билдирме тарыкъсан. Гьали бу яш, Пайхаммар бу яш эшитмей гетген. Ну, болса да айта, асгьабалар билсин, бирев биревден айрылагъангъа да пашман болма тарыкъ. Гьатта яшы буса да, анасы буса да, къатыны буса да. «Ва инна ала фиракъика ла магьзунун». Сенден биз айрылагъангъа пашманбыз деп. Авруйгъан адамгъа, оьле турагъан адамны янында бу ерде кюлеп айланса, гьай-гьуй деп хабарлап, кухняларда ашап-ичивню гьайын этсе, оьлюге нечик юрегине пашманлыкъ геле. О саялы оьлю бар ерде сен бираз аста къоюп тавушунгну да, пашман юрек тутуп гёрсетме тарыкъсан. Бар бир оьлюлени гёресен, адам оьлме тура, бу ерде музыканы да ягъып, сарынлагъа тынглай телевизордан. Бу адам ахыратгъа бакъма тура. Лап тийишли вакътиси Къурангъа тынгламагъа, уьйде бираз сабур болмагъа. Тек Пайхаммар айта: «Ва ла накъулу илла ма юрди Раббана». Тек биз айтмайбыз Аллагь рази болагъан затны тюгюл эсе деген. Гёзьяшы акъса да, юрек пашман болса да, Аллагь ачувланагъан затны айтмай. «Аллагьым, таманчагъа балагь салгъан эдинг бизге, шу да болмаса ярамай эди», — деп айтагъанлар кёп бар. Арт-артындан балагь болгъан заманда. Я, Аллагьгъа сен уьйретемисен? Аллагьгъа нечик сёйлейсен сен? Аллагьгъа бу да болмаса ярамай эди. Бир бусурман динли адамлар да айтып къоя. Муна гьана айт, шо асси болагъан сёз. Аллагь рази болагъан сёз не сёздюр? Пайхаммар айтгъан: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун». Биз барыбыз да Аллагьны къулларыбыз. Ва барыбыз да биз Аллагьгъа къайтабыз. Бу бизин уьюбюз тюгюл. Сапардагъы адам уьюне къайтагъанда йимик, биз де шу сапардабыз аз заманлыкъ. Бу бизин уьюбюз тюгюл. Ахырат онда герти уьй. Гертиден де асгьабалар да, Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо ёлну гёрсетген. «Мен сапардагъы адамман», — деген. Бир терекни тюбюнде салкъынлыкъ этме токътагъан деген. Шолай бир аз замангъа санагъан шу дюньяны. Бизден бирибиз рейсге гетсе, гьатта сыйлы болгъан гьажгъа барса да, уьйге нечик сагъына? Уьюне нечик гелме сюе? Шолай бусурман адамны юреги даим байлавлу болма тарыкъ ахырат булан. Шунда биз аз заман турабыз, иншааллагь, онда барабыз деп. Шолай болса, шу дюньядагъы къайгъылар рагьат бола. Ола, шунда биз аз заман турабыз деп. Не болса да, я, аз заман. Гьали ёлдагъы адам нечакъы КамАЗы булан инжинамса да, гьали уьйге барсам парахат боламан деп, шо юрегинде шо бола. Бир уьйге етишме кюй буса деп. Шуну аз заман гёрюп билсек, бизге бар зат къайгъы, рагьат болажакъ. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шу дюньяны оьзюню аз заманлыгъына гёре шуну аз гёрмеге, ахыратны узакълыгъын гёрюп, шогъар гёре амал этмеге, шогъар гёре сабурлукъ этмеге. О кимге буса да берилмей, Аллагьгъа юреги булан герти бакъмаса, ахыратны герти кюйде танымаса. Шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къайтып, шо йине бир Фатимат ва оьзю къалды шу дюньяны уьстюнде лап ювукъларындан. Шо Фатимат, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бары да ишлеринде ортакъчылыкъ эте болгъан. Кимлер булан договорлары болса да, шо динни яймагъа да бусурман къызардашлагъа шо къайгъыда болгъан. Тек Фатимат эргишилени алдына къошулуп, башын, санларын ачып айланмагъан бир заманда да. Гьатта бетин ябып айлана болгъан, ону эсгердик алдагъы гьадислерде. Гиши гёрсе, танып болмайгъан кюйде. Гьатта сынажа гётерип барагъан заманда оьлгенде, бек къыйнала болгъан Фатимат авруйгъан заманда. Я, мени де шу сынажаны гётергенде гёре, гьали тахтагъа адамны ятдырса, уьстюне зат яйса, шону чархы гёрюне нечик экени. Я, мени де шолай чархымны гёрер бусурманлар, адамлар гёрер деп къыйналып, шону къайгъысында болгъан. Бир къызардашы айтгъан: «Валлагь, мен бирлени гёрдюм, – деген, – шо тахтаны эки ягъына, ягъаларына да тахталар тургъуза», – деген. Шулай этип, яшик йимик. Ону уьстюне одеял йиберсе, яда просто бир зат йиберсе, гёрюнмей адам чархы деген. Шону билген заманда, гьа, шолай болар буса яхшы деп, шондан сююнген. Шондан берли бусурманлар тахтаны ягъаларына яшик йимик этип, шулай чархы гёрюнмейген этип этген сынажаны. Она гьана шолай болгъан Фатиматыбыз, оьзюгер Аллагь рази болгъур. Гьатта оьлген заманында да оьзюню чархын гёргенни сюймеген. Чархыны ачылгъан ерин чи къайдан гёрсюн? Ябылгъан кюйде де чархыны, шарбарлар гийип, футболкалар гийип айланмагъан. Бир-бир бусурман къызардашлар йимик. Шу ябылгъанда да чархыны гёрюнюшю гёрюнмесин, сураты деп оьрлешген. Гьали бир-бир бусурман къызардашлар бар, ону да айтмаса болмай. Санлары ябылса бола деп тура. Эргиши йимик шарбарлар гие. Эркин шарбарым, эркин буса да шарбар къатынгишиге гиймеге, къардашлар, гьарам. Гюнагь болагъан зат. Къатынгиши оьзюню капутун гийме тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам налат берген. Къатынгишилеге эргишилеге ошап айланагъан. О кюйде эргишилеге де къатынгишилеге ошап айланагъан. Къардашларым, шу бары да ишлер болгъан сонг, бир керен капирлер динге къайтмайгъан заманда, эришивге баргъан заманда Аллагьу Тааладан Къуран аят тюшген Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين». صدق الله العظيم. Гьали къарагъыз, бу аят лап ахырынчы вакътилери динге чакъыра туруп, Аллагьу Таала буюра Пайхаммаргъа. Шунча аламатлар да гёрсетгенде, шунча бусурманлар дин, герти дин болмаса яйылып болагъан зат тюгюл эди. Дин де яйылгъан заманда, шунча уллу пачаланы да оьтюп, байланы да, гьакимлени де бусурманланы тюбюне гирген заманда, шо вакътиде эс тапмайгъан адам эрише буса шолар, дей. Сен олагъа айт, дей. Гелигиз, жыйыгъыз сизин яшланы да, бизин яшланы да жыйайыкъ. Сизин къатынланы да, бизин къатынланы да. Барыбыз да бир ерге жыйылып, Аллагьгъа ялбарып тилейик. Сиз де Аллагьгъа инанабыз деп айтасыз. Кимге тилей бусагъыз да, барыбыз да Аллагьдан тилейик, бизин яратгъан адамдан тилейик. Сонг Аллагьны налатын этейик ялгъанчылагъа деп, шолай зат этген. Шону айтгъан заманда гелмеген, къоркъгъан. Шо Пайхаммарныки герти экенин билип, гелмеген шо адамлар шо дуагъа. Шонда Пайхаммар чыкъгъан болгъан оьзю де, эки де уланы Гьасан, Гьусайин де, Али асгьаба да, арты булан Фатимат къызы да. Нажран деген христианлар буланы гёрген заманда, буланы гелегегин гёргенде къоркъгъан. Айтма да айтгъан: «Я, шу нурлу юзлер, – деген, – биринден бири арив, нур яна оьзлерден». Айтма да айтгъан бирлери бирлерине: «Валлагьи, биз гёребиз, – деген, – я, бу бетлер, – деген, – шулай асил нурлу бетлер, Аллагьдан тилесе, – деген, – шу тавну тайдыр деп, Аллагь тавланы да тайдырар эди», – деген. Бетлеринден шулай нур этген болгъан Аллагьу Таала. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.